Nos ta bay duna inicio na un proyecto sumamente importante, no solamente pa esnan cu ta traha den dje, no solamente pa e doelgroep cu ta e hobennan, pero tambe mi ta kere pa henter comunidad di Aruba, como kiera cu ta un proyecto cu ta bay duna un contribucion of sigui duna un contribucion na loke ta duna guia na muchanan, hobennan cu ta den e necesidad pa haña guia aki den un institucion asina, pero tambe e ta duna un realce pa loke ta e calidad y e posibilidadnan cu nos tin pa brinda e servicio aki. Mi ta sumamente contento cu despues cu e proyecto aki y mi ta comand'é cu e prome construccion tabata planea pa tuma lugar na, segun mi, Pos Chiquito, Sabana Basora. Despues di esey a bini toch e facilidad aki temporal. Despues a bin un plan pa bay construi na Nort y ora cu nos a asumi responsabilidad nos a mira e proyecto cu ta tin na Nort cu ta un proyecto di un magnitud asina grandi cu no tabata por a wordo implementa. Nos a bisa nos ta bin bek akinan cerca caminda cu ya caba tin un parti di e facilidad aki esta na Dakota y mi ta sumamente contento cu awe nos por duna iniciativa of inicio na e proyecto aki. Mi ta felicita tur e trahadornan akinan presente, so mi ta mira un smile grandi riba hopi di e caranan, un entusiasmo grandi cerca bosonan, pasobra aunke cu bou di condicionnan dificil boso mester a traha, bosonan a escoge pa semper y cu bosonan curason mi ta kere na e lugar corecto tambe duna tur e atencion y e amor cu mester wordo duna na e grupo di meta aki. Y mi ta kere na e lugar akinan tambe mi ke no solamente felicita bosonan, pero gradici bosonan pa e contribucion cu boso a duna. Y na hopi ocasion tabata tin discusion ariba ki dia lo e nos mira loke ta bay tuma lugar awor akinan y awor akinan boso tur ta testigo. Nos asina leu nos ta bay cuminsa e construccion. Señor Bergkamp sega priminti nos cu e ta bay percura pa dentro di dies luna tur cos keda cla. Esey nos ta tene n'esey y nos ta tene naturalmente cuenta cu tin tur sorto di posibilidad na caminda, pero en todo caso e formula cu a wordo escoge, e caminda cu nos ta construi den fase pa mi sa e ta bay tambe nifica cu bosonan tog ta bay traha bao di condicionnan por ta cu un tiki mas presion awor akinan akinan, pero mi ta sigur e hecho cu boso lo mira cada dia un parti di edificio cu mas lo ta di bosonan bayendo ariba, esey lo ta e motivacion, e troost, e consuelo pa traha bao di condicionnan cu boso mester bay traha mas tiki rato.